بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. الرد ردو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زادكم الله علما وحرصا. الله egenno ledo'ne egennote aana egennitino egennono loossinayi gede Allah woffaqo'ne, ki'nerano ninkerano. Allah baxiha ikkirooti loosu danchi hiikkoyeti affinoyi. Loosu danchi yaa, loosu ayirradi yaa, loosu mirxe nutsu yaa Allah taqabbaliha ikkirooti. Allah taqabbala hoogiha ikkiha ikkiro danchaho yinayiri horonta dino. Egennono ikkito baxi loosono ikkono. Looso damo taqabbalate waannu maati? Innamaa yataqabbalu Allahu minal muttaqiin yaanno. Miqicho hiqqaare coyiraa Allah subhaanahu wa ta'ala. Ani taqabbaleemmohu, Allah taqabbalannohu ane waajjitanno manniwiiti calla yaanno Allah. Ikhlaase noonsa manniwiiti, mannu laonke afoonke yite ikkituukkinni anera yite loossanno mannaati, ani haa'reemmonsahu loosonsa yaannona. Allah waajje, Allah waajjilli qalbesi wo'mino manni ledo Maganu assonke yaanni'ne wode malsenkeranna wuyitenkewa hingeemmo. Maasha Allah alaykum, maasha Allah alaykum, zaadakumullahu ilman wa hirsan. Lowo geeshsha malse lowota qoltinoonni faayyu garinni. Ani indu mulahaza aana fa hoogummoro lowo geya dassi yaanno enkanina yaw agartinae daafiraati ikkeenina 7502 labbannori, እንደዛውም ደግሞ 8878 ኡ 9676 ኡ labbannori, 5093 ኡ 6429 ኡ hattonni lowo ooso ajaa'ibe ikkiwa maasrajjuu ledo baere qoltinoonni. እንዲሁም 7502 sharxesi baala zirzirete abbiyo xaano hattonni ደግሞ 69 መጨረሻ 96 hattonni ajaa'ibe garinni maasrajjuu ledo shiqishshinoy. Allah looso'ne baxo'ne, egenno'ne Allah xaano ledo'nena. Garaho baalunku coyi'raate manfasesi mittu garite tasmaamma''aate. Baalunku giddosi noo hige iimaana yinayire affinoyi manatsire noosi manchi beettira borojjichoho leellishaasi bushunna danchu maatiro. Indewo malsiya marummokki mitto barra nabiyyicha mittu manchi daye kae danchumma ise maati hanni seejjie yee xa'miyonsa. Mayyeene qolli lawanno'ne? Danchimma qalbekki wodanakki xa'mi, wodanikki afeyo danchanna bushana yine. Hakki manchu raayita danchumma yaa mannu la''anna loosattora dassi yaannohereeti, bunsha yaa loossanna mannu la''ahera giwattoreeti, mannu la''ahera giwattoreeti yine ka'ne nabiyyichu malse qollisi. Hakko daafira xa baalunku qoltinayiti tamasaasayenna mimmitu ledo xaadooshshu noo malseeti bizaate qoltinoonnihu. Almuhim waannu coyi majemmara istighfaaru yaa mayaate Maganuwa higate yuummo'nena yinummona Maganuwa higasi manfasesi sokkasi ma amaddiyo yinayita kaansoommo. Sokkasi yaa sokkasi istighfaaru sokka wona loonsoommo loonsaa hee'noommo wonjalinni woy wona hee'noommo garinni hee'naa heeshsho woy heeshshoteni amande hee'naa hee'noommo haroonshinni Allah roorannoe, soqqamaanchu roorannoe, aakhira roortannoe yee kae hakkoye agure isiwa higa yaate istighfaaru yaa manfasisi tenneeti. Wona afittare muuziiqa baxattaa ikkiha ikkiro muuziiqunni qur'aanu rooraae yee doodhate. Hattonni dammo heme baxanno manchi hemetenni Allah roorannoe yaate. Babbaxxiyoore mitturichi calla digandambeemmo. Wona meessa banxayirinni meessa doodhine Wo Ustaaz Jaafar Tunsiisinni shiqqino borro giddono 9 babbaxxitino xa'mubba ka'inoha ikkanna insano diru giddo DBUnni maricho horonsiritto woy horonsiritta, konni albillicho DBU hiittoonni seeda gobba nooena, doogo seedatena, sinqe'ya shiimatena, sinqicho'ya ajjiyoena, hatte gobbara sinqe lowoti hasiissaana xa noommotenni higa roortannoe yee Maxaaffa, kaaseette, reediyotenna televizhiinete qixxaawo mayra hooggunke? Konne baala assate anewiinni mayi hasiisanno? Konne baala assate atewiinni mayi hasiisannonna kuriuunna woloota xa'mubba kayisse ledokkihu ledo hasaawi yitannota ikkawo. Wodana islaama ikkewa agurranna wodanu noosi manchi unkaan Allaha doodhe, soqqamaancho doodhe, sahabootu ledo ga'a kaeemmo yee kae goofa nookki gobbara hala'la Kuni kowiicho hee'reennanni DBU rosaanonna macciishshaano DBUnni lowo horo afidhinota xawissinoha ikkanna xawissinori giddono gamu diinenke hexxo haaroo'mitinonke toohidunna shirkete badooshshe anfoommo wo'manta Allah haqqe hattono isliminnu haqqenna baalankare anfoommo hattono ma isliminnu rodiimma maalu rodiimmanni roortinota ikkitino gede buunxoommo yitino. Hattono tenne barrubba giddo macciishshaanowiinni babbaxxitino qixxaawo shiqqinoha ikkanna DBU kunni albaanni 160 qixxaawo bubbete aana hosiisinoha ikkanna wo'manta qixxaawubba bilbilamaanchonsa mimore giddo amaddinorenna umikki diri qaaggo aana babbaxxitino boohaarsitanni rosiissanno qixxaawo shiqishshino rosaano heewisiisse baraarsha baraarsitino gede buunxoonni. Baraadhinori giddono umikkiti Mahbuuba Hussein Umer Daalle woradinni 123 Sidaamu Afii roso bilbilamaanchose mimore giddo amadatenni layinkiti Mardiya Jamaal Umer 112 amadatenni sayikkiti Zahara Muhammad Idris Daalle woradinni 61 qixxaawo amadatenni hattono hakko barra babbaxxitino qixxaawo shiqishatenni baraarinohu Shaaf Muhammad Qaasim Wondo Gennetete woradinni layinkire ikkinori Saadiya Bushra Safiina Saadiya Bushra Fatiha Bushra Raadiya Hussein ikkanna sayikki deerri aana leellinori Safiina Saalo Sittiina Usmaan Harshitu Ali ikkino gede buunxoonni. Jeefoteno DBU gobbankera hasiisannore diineereno ikko dagoomunnire rosiissanni babbaxxitino araande giddo egemmantino wedella fushshite uminsarano ikko gobbate horo uyitanno gede assate gobbanke daganna gashshooti ledo mimmito anga cu'midhe loossanno gede DBU amaalete mininni fultino tajenni buunxoonni. Odootenni haare shiqoommo'nehu ani Muhabbi Huseeni. For the fate of creation has already been read. For the fate of creation has already been read. His will is always done. His will is always done. And can never be undone. Ayirraddu DBU huuro macciishshaano sekendu saatete saate barraho barru aganaho aganu diroho soorrameenna kuneeti techo DBU xintantunkunni layinki diri giddo leelline macciishshaanonke DBU sai dirinni babbaxxitino dani roso ki'ne widira qolte sayissino. Layinki dirisennino babbaxxitino hajo kayisse hasaawatenni mannaho hedote soorro abba DBU iillitara illachishshanno bayichoseeti. Ki'neno tenne qixxaawo harunsatenni manninkera hedote soorro abbate dodammo yinanni techo qixxaawonke widira hinge sa'neemmo. Techo qixxaawonke widira hinge sa'nummoro ayirradu ustaazichinke Muhammed Mustafihu ledo albankeeni eara gamba yiinoha Ramadaanu agana lainohunni hasaawa assinoommo. Hakka hinge sa'neemmo. Techo barra tenne qixxaawora techo barra tenne qixxaawora umo'ne qixxeessitinenna qineessitine shiqqinoehura DBU huuro macciishshaano su'minni galaxxanni'ne Ramadaana lainohunni mitte mitte xa'mo ki'ne widira qole shiqisheemmo. Umi xa'mo'yano maa huwa Ramadaan woy Ramadaan yaa mayyaate yitaate. Tennera haranchunni macciishshaanonkera xawishsha uyitiniha ikkiro. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. وبعد، ما هو رمضان؟ رمضان يا مياتي يدي تأموت تأمر حبيبي محبة، فجزاك الله خيرا. أولا الله سبحانه وتعالى بابنكو قلن تأمر قديتا إكنوك ما يرأيتني هإكرو لا ين أبتنو تكنولوجيني mittu mitte gobbara wolu wole gobbara heere kaentinni diinese coye tamaarara mittu woleho xa'mo xa'meenna ku'u qolara togo ayyarete xaande ka'neentinni tamamarrammora rosiinsammoranna ronsammora fajjinonke Allahu azza wa jalla galatu iillosi. Hakkiinni sa'ne hayi'niro Ramadaanuyire hasaambanni xoomme sayinsummo. Ninke ledo xoonte sayissino mannooti Ramadaanu iillita macciishshite ka'eentinni kageeshsha iillitukki yannansa iilliteenna adhinonsa mannooti loworeeti. Xaano Ramadaanu iilla geeshsha tenne alamenni hadhanno mannooti reyotenni tenne alame baxxitanno mannooti loworeeti. Allahu subhanahu wa ta'ala Ramadaanuyire qaange Ramadaanaho qixxaambammora mittu wole rosiisaranna rosiisammammora fajjinonke Allah Ramadaana iillisheennanke soommeemmohanna soomme ka'neentinni maqbuula ikkannoha Allah assonke. Yaani xa'mokki qolate kareemmo woyte dianeeti qoleemmohu konni tenne xa'mona Qur'aanu umisi qolanno. Suuratul Baqara iima mayyaanno Allahu azza wa jalla: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. الله عز وجل مجيد: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. كوني رمضان وأغاني قرآن dirriyotihoy aleeni kuni Ramadaanu agani yaate ka'abinohu mikinaatiti يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. يمكن عليه كنيما رمضان توما كديسا إكينوهني كوني ألبان كديسا أحسمانو إما سأوريمانو إما فرادومو كده نبي محمد أمة إما حتى كديسا سومنا سومي تكيمتينو تقوى الله واجه أتنانينا يمكن جمر إلى رمي شهر رمضان كل رمضان تناي أغاني كون يتني هديكيو رمضان أغاناتي رمضان يا أغانو سقمات شوال شعبان ذو الحجة ذو القعدة ينمو كده رمضان أغانو سقمات كان إلا الله عز وجل بدينا بديك مراتنا aganu giddo Ramadaanu agana marade kaentinni isi giddo manchi beetti sooma soome soomunni dhaqqa'minayittikine baraka afiraa gede hakkonne agana marati Allahu subhanahu wa ta'ala. Kuni aganu shahru Ramadan Ramadaanu agani woy الذي أنزل فيه القرآن كن رمضان أغني قرآن إتي دو موسيقودي لما بدون مرتي متى إسي كن رمضان جدو صوم مجد.